expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Hebrew ebook before it's gone. Hi everybody, my name is Lenny. Welcome to the 2000 Core Hebrew Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice, and review what you've learned. Okay, let's get started. First is חסר משמעות, insignificant. חסר משמעות, חסר משמעות, insignificant. מקרה חסר משמעות, insignificant case. מקרה חסר משמעות. מפורסם, famous. מפורסם, מפורסם, famous. שחקן מפורסם, famous actor. שחקן מפורסם. להתעטש, sneeze. להתעטש, להתעטש, sneeze. האישה עומדת להתעטש. The woman is about to sneeze. האישה עומדת להתעטש. בלתי רשמי, casual. בלתי רשמי, בלתי רשמי, casual. לבוש בלתי רשמי, casual clothing. לבוש בלתי רשמי. גיטרה, guitar. גיטרה, גיטרה, guitar. אתה מנגן בגיטרה היטב. You play the guitar very well. אתה מנגן בגיטרה היטב. לנשום, breathe. לנשום, לנשום, breathe. לנשום עמוק, breathe deeply. לנשום עמוק. לירוק, spit. לירוק, לירוק, spit. אסור לירוק. No spitting. אסור לירוק. רופא שיניים, dentist. רופא שיניים, רופא שיניים, dentist. גם אני הלכתי לרופא שיניים בשבוע שעבר. I also went to the dentist last week. גם אני הלכתי לרופא שיניים בשבוע שעבר. חור בשן, cavity. חור בשן, חור בשן,
cavity. חור עמוק בשן. Deep cavity. חור עמוק בשן. Asthma. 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 משאף אסתמה. Asthma inhaler. משאף אסתמה. Let's review. Respond to the prompts by speaking aloud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Hebrew, then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say insignificant? חסר משמעות. חסר משמעות. And how to say famous. מפורסם. מפורסם. What about sneeze? להתעטש. להתעטש. Do you remember how to say casual? בלתי רשמי. בלתי רשמי. Let's try guitar. גיטרה. גיטרה. What about breathe? לנשום. לנשום. Now, let's see if you remember how to say spit. לירוק. לירוק. Another one. What about dentist? רופא שיניים. רופא שיניים. Do you remember how to say cavity? חור בשן. חור בשן. And finally, do you remember how to say asthma? Asthma. Asthma. Well done. See you next time. Shalom. Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Hebrew ebook before it's gone.